Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hmo no ces kuv cov tshuaj noj dawb mov los ntau heev na. Kuv yog ib tug tias muag kuab tshuaj kho mob tsev tub thiab tshuaj noj dawb mov, tshuaj txiv neej muaj zog thiab ntau ntau yam tshuaj thiab tais coj khaub ncaws, ntau ntau yam tshuaj kawg nkaus li yom. Ces cov phooj ywg sawv daws tej zaum nej txhia nej tsis pom kuv li os, kuv tsis tshua los tso ntau nyob rau hauv YouTube no ces hnub no kuv ho los tawm me ntsis tshaj tawm rau nej cov phooj ywg sawv daws tias leej twg ho muaj mob tsev tub thiab leej twg cov txiv tsev uas tias nws ho muaj qhov qaug zog thiab dim zis hmo ntuj mob plab mob duav tej ntawd no ces txhob ua siab deb na yom, kuv muaj cov kuab tshuaj yuav los kho na. Ces tam sim no peb yuav los suav seb kuv thawv tshuaj ntawm no nws muaj pes tsawg pob na yom. Kuv nyuam qhuav rub los txog na, qhuav rub los txog ib pliag no ces kuv muab qhib na, kuv muab qhib lawm ces kuv yuav suav seb nws yog pes tsawg pob. Cov no yog cov tshuaj noj dawb mov pab rau peb cov niam tsev kom yus lub ntsej muag tsis txhob muaj pob muaj hiav thiab tsis txhob muaj quav hnav ua rau yus lub cev nyob rau nruab nrog hauv nws noo noo ces nws thiaj ua rau yus ntsej muag dawb taus. Ho yog tias peb muaj qhov qhuav cev ces ua rau peb lub ntsej muag nws dawb tsis tau na yom. Ces hmo no kuv los suav, cov phooj ywg sawv daws nej los nrog kuv suav seb nws muaj pes tsawg lub na. Kuv rub yog 50 hau no, 50 hau 50 tais no na yom. Ntau heev li na. 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 30, 34, 36, 37, 38, 39, 40. 50. Wow, txum kiag na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Leej twg ho xav tau tshuaj noj dawb mov ces nug tau na, ntau tiag tiag li os cov me phooj ywg, ntau tshaj plaws li na. Leej twg ho xav tau kuab tshuaj no ces nug tau na. Kuv rub los ntau tshaj plaws li os cov me phooj ywg. Cov me viv ncaus nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los yog teb chaws Amelikas, leej twg xav tau tshuaj noj dawb mov ces nug tau na yom. Tus kuab tshuaj ntawd no nws yog ib tug kuab tshuaj siv tau zoo kawg nkaus, nws yog kuab tshuaj ntsuab ua tawm los na, kuab tshuaj ntsuab ua thiab nws nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no. Yog tias leej twg ho xav tau ces ho nug tau ces yuav coj mus siv na, yuav coj mus siv rau nej txhua leej txhua tus viv ncaus na yom. Cov no ces kuv yeej muaj cov niam tsev uas lawv muaj qhov teeb meem txog tias ua rau lawv lub ntsej muag laus laus txoom txoom thiab dub dub thiab ua rau uas lawv lub cev qhuav qhuav, lawv tus txij nkawm tsis nyiam li, tsis xav yuav tsis xav hlub li lawm, ua rau lawv lub neej txom txom nyem siab ntsws kawg nkaus uas lawv tau los siv tus kuab tshuaj ntawm no pab tau rau lawv lub nruab nrog cev zoo thiab ua rau nws lub xub ntiag rov qab zoo nkauj, ua rau nws lub ntsej muag rov qab dawb zoo nkauj thiab puv tuaj ces ua rau nws tus txij nkawm kuj rov qab nyiam nyiam na yom. Ces peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus peb kuj hais tias txoj kev ua zoo nkauj nws tsis tseem ceeb tab sis peb yuav tsum tau kho peb tus kheej los yog tau ua zoo nkauj pub rau peb tus kheej thiab. Yog tias leej twg ho muaj qhov tias ntsej muag dub dub ntsej muag hiav hiav thiab Tseem ceeb lawm mas yog peb lub nruab nrog cev na yom. Yog koj hnov tau hais tias koj qhov chaw mos ntawd nws qhuav qhuav, koj tsis nyiam nrog txiv neej thiab, yus tej tes tej taw los nws yog dub dub thiab nws ntxhib ntxhib kawg nkaus li thiab yus lub ntsej muag muaj muaj pob txhuv pob ntxaus muaj muaj hiav thiab ua rau yus lub ntsej muag txoom txoom laus laus no ces peb los siv ua ke na. Cov ntawm no ces kuv yeej siv lawm yom, kuv yeej siv lawm, kuv yeej yog ib tug tias ob peb xyoos tag los no ces kuv yeej laus laus thiab kuv ntsej muag txoom txoom heev thiab tsis zoo nkauj, ua pob txhuv kawg nkaus na. Yus yeej tau li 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 pob txhuv yus tej ntsej muag no ua rau yus tej ntsej muag doog tag, yus tej ntsej muag dub tag tsis zoo nkauj na yom. Ces kuv los siv rau tus tshuaj ntawm no kuv thiaj pom tau hais tias nws pab tau zoo thiab kuv thiaj li muab coj los qhia rau peb cov me viv ncaus sawv daws siv. Tab sis muaj ib txhia ntseeg siv los ib txhia kuj ho tsis tau ntseeg thiab, vim rau qhov tias tshuaj no ces yog yus tsis tau siv no ces yus yeej tsis tau ntseeg na yom. Yuav tsum yog yus siv lawm no ces yus thiaj ntseeg thiab no ces qhov yuav kom ib tug tib neeg twg los yog tias ntseeg los mus siv rau cov kuab tshuaj ntawm no no ces nws tsis yog ib yooj yim na yom. Yuav tsum yog hais tias nws muaj ib qho teeb meem txog ntawm nws tus kheej uas nws daws tsis tau los yog hais tias txog qhov tias nws lub neej raug kev txom nyem, tus txij nkawm tsis hlub lawm ua rau yus dab tuag tsis zoo nkauj. Peb poj niam peb cov me viv ncaus txhua tus tsis muaj ib tug hais tias peb yuav dab dab tuag tsis zoo nkauj na. Yog tus tsis txawj tu tsis txawj hlub yus tus kheej, tus ntawd thiaj yog tus dab tuag xwb, tus tsis zoo nkauj xwb. Ho yog tias cov nej txawm tsis zoo nkauj tau ntsej muag tsis zoo los nej yuav tsum ua kho nej lub ntsej muag kom nws zoo nkauj du lug huv si ces nej yeej txawj zoo nkauj tuaj xwb. Ib tug tib neeg yuav zoo nkauj tsis yog cia li uas tsis tu ces txawj zoo nkauj tau na. Ces peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau tshuaj noj dawb mos no ces nug na yom, los ntau tshaj plaws li na. Tas li kuv rub ntau ntau los vim rau qhov tias kuv yeej siv zoo rau kuv tus kheej thiab ces kuv thiaj ntseeg siab rub ntau na. Yog tias yus tsis tau siv no ces yus yeej ntshai thiab yus yeej tsis kav rub ntau ntau thiab. Tsis muaj leej twg siv zoo no ces yus yeej tsis kav rub na los. Leej twg ho xav tau coj mus siv coj mus muag no los ho nug tau na, ho nug tau kuv muaj tus nqi zoo nkauj rau nej na yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, leej twg ho xav tau tshuaj kho mob tsev tub hais tias koj xwm koj coj coj khaub ncaws dawb thiab mob mob plab mog, mob mob duav, mob plab mog cuag yuav poob thiaj du rhuav txiv neej, nrog tsis tau txiv neej pw, ua rau yus tej chaw mos ntawd o los yog dub dub tsis zoo nkauj thiab ua rau yus coj khaub ncaws tsis txwm hli, coj khaub ncaws tsis tshiab, muaj tsis tau me nyuam zoo no los tsis txhob ua siab deb na yom. Thiab cov txiv tsev uas leej twg xav tau tshuaj txiv neej muaj zog los yog tias pab rau koj lub nruab nrog cev ntawd kom zoo, nws tsis yog tshuaj tav nruj na, nws yog cov tshuaj kho koj lub nruab nrog cev kom zoo na. Thiab xws li tais coj khaub ncaws los rau cov kuab tshuaj haus kom zoo nkauj na yom, kuab tshuaj haus kom zoo nkauj, zoo nkauj rau koj tus kheej kom sexy zoo nkauj na. Kuv muaj ntau yam tshuaj tshaj plaws li os. Leej twg xav tau ces nug na yom. Ntawm no nws yog ib co kuab tshuaj kuv kuj muaj xa mus rau sab Nplog teb lawm na. Cov kuab tshuaj no ces nws yog ib co haus pab rau peb cov niam tsev txiv tsev me tub me ntxhais kom tias lim kom yus tsis txhob muaj ntshav siab ntshav qab zib na, thiab haus pab kom yus lub cev ntawd nws zoo tsis txhob muaj mob, kom yus lub plab tsis txhob zais heev na, thiab yus txhob noj ntau ntau heev na. Tau lawv tsis tawm cov kuab tshuaj ntawm no coj los rau peb siv los rau peb muag no los peb tus pog laub nws qhia tawm hais tias xab maim no peb khwv khwv ces peb xav ntau ntau mob mob taub hau thiab ua rau peb noj zaub mov tsis txaus rau peb lub nruab nrog cev na yom. Peb siv siv zog rau rau siab ua hauj lwm ces yus tsis tshua khoom noj zaub noj mov ces thaum noj ces twb lig lig lawm mam tau noj ces noj ces ho ua mob thiab. Li ntawd ces lawv thiaj tsim tau tus kuab tshuaj ntawm no los do rau dej, dej rhaub txias los tau, dej nws laus los tau, es koj muab coj los co co los yog do coj los haus tso ntau ntawm yus qhov chaw hauj lwm es koj haus thaum twg los haus xwb na yom. Ces nws yog ib qho yooj yim rau peb no ces leej twg ho xav tau coj mus siv na, pob no nws kuj yog pob kuab tshuaj zoo nkauj na. Ces ho nug tau rau kuv yom, kuv tsis tshua kheev los tawm nyob rau saum YouTube no ces tej zaum ib txhia phooj ywg nej ho tsis tshua paub kuv thiab nej los ho tsis nco qab caum kuv li lawm na. Leej twg ho pom rau kuv Paj Yaj no ces nej ho los caum thiab los ho pab sau ntawv rau kuv kom kuv pom nej thiab peb ho sib pab sib txhawb thiab. Leej twg ho xav tau kuab tshuaj coj mus siv coj mus muag no los nej ho txhob ua siab deb nug tau tuaj rau kuv thiab na, kuv yuav muaj xa rau nej txhua txhua tus phooj ywg nyob rau txhua txhua lub teb chaws na los. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.